Мухагали Макатаевтин казагы эң биринчи рет китеп аша салып окуган өлөңүм сол көздө жатталды ал көкөйүмдөн кетер эмес. Сол өтө кызык болуп тур негизи. Кага көр камсыз жүргөн шактарымдан орунсуз окус кеткен мактанудан сактай көр акпай жатып суалгандан уайымсыз кайгысыз шаттанудан бир тыйын да артык зат бермей маган арланбаймын жогумду элден алам бул өмүргө жалаңаш келген адам жеңген адам бәріне көнген адам бір тиын да артық зат бермей маған деген кезде Мұқағали ағамыз менің жүрегімдегі көкейімдегі үлкен нәрсені былай бірақ шумақпен бере салғандай болды кәдімгі шыны керек енді әлі күнге дейін денім бүкіл денім шымырлап кетеді сосын барып 2003 жылы ән жоқ ол сол кезде ән болып шығып қойды сол кезде сол сәтте мен ән туып кетті ол жерде гитарамен айтып оны ешкім білмейді кейін былай бір екі жерде айтқаным болмаса 2003 жылы